ASDC Congress ahut ke rong aso atok ano atum an tarideng ta tangka chethap krai do sap sap sap. Non BJP asorkar ke arideng tangka ave. Pu alam ahok ma? Neli kamatha ateng ta ahok. Komatne chiklo jon pen pine pine apoisa longpo, document bonai det. Ration card kajirot, ID kajirot, PAN card kajirot, jirot, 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 rot lap. Mavi. Lasi non abang ke kopilo ma, komatne sodet. Pulote Tuliram Ronghang aphan longhang ampo. Komatne thilot pulote Tuliram Ronghang lo poisa hang dampo. Menthu han chojok mo veta Tuliram Ronghang lo kahang ampo. Jo padap an chomo veta Tuliram Ronghang rong lo kahang ampo. Anke Tuliram Ronghang detlo ma adai? Adai do ma ave? Adai ave puke pupelo, adai dolo halata. Athe kopipo? Sakuri ta pipe, contract atum aphan ta bill pi pass pipe, master atum aphan ta poisa kepi ahok he. Yo. Anke rong aso atum ke kesung alilu. Hala CM Tuliram Ronghang along hang dampo. Hala ta methang kasilelo rong aso atum ta. Tan an an alongle kethe ta tiki ke. Party alam. Adon, adon. Party alam than nampo. Party alam than ta ingkrang kre ta atum ta. Kila ingkrang kre ta ingchil lepo bu. Ram Ronghang dam lepo, poisa nang lepo. Chokche ke mena along ta dochom. Sap sap. Lasi don atum. Non abang ke kopilo, so jirot, PAN card jirot, ration card jirot, ID jirot. Nane hidi potaka jirot. Lalo he. Sita kechokche ke Tuliram Ronghang det ta kailo. Rong aso ta chokchelo. Ko mass joining pula. Ini ke sudah ta poisa anu kaprek man pipe mati. Longle. Anke kepalongji aphan abang ke amethang cylinder le BJP le. Ram Ronghang hala poisa nanglo dun hota puji mati di monit ta chevan nang. Ba BJP atum puji mati. Ako monit ri dam lepo lako abang adon adon dampo. Hala. Bang ipi apoisa ta ikdetpo ke. Ako ve thethe ta chardung pondet tahai lako abang. Ale ke konatlo doji. Klem keklem. Kam keklem. Emethang akove, emethang aphenu, emethang anok, emethang achek. Lake kechojor cho-ingsam nailo. Ako neli ketherak do. Ipiso, isomar atum, mame aleng theleng leng meeting vang te poisa phang pajeng dun ron. Opa, oh, therak pik neli. Hemepi ason lo, hala solo sebang tan kecheplang thuji niri pi bang ve, nang lam pi bang ve. Apinan so se un-e ingtang kring sita. Thang akam dak tem dek the, o kareng no lok ti sar, kuapak. Neli live along neli ke. Chuang chorek bhik mangni ke neli ke klemkle. Komantu arni pen mata neli ke bang along poisa kachohang dam CM, EM, MP, MLA atum along pu hang he. ASDC akai pen ta hang he, Congress ta hang he, non ta hang he neli ke. Kerta hang he pu i. Yo, lake la hem theklonglo bu. Congress sorkar ahut si labangso hem ke ne pilo. Oh, hem rit ke lake nangkok apot. Pusi ne pilo, dolo, ning sampiklo Congress sorkar ahut ke. Lason ke choroji. Lalo. Lasi pading amo lo, tani lake piso solo ke neke. A CM ahem, EM ahem, MP ahem, MLA ahem, poisa pahang damji, pahangdun, bang charne, charne, ili lalo. Pedun longle. Pen pedun a pedundedet ke neli ke. Ave te pu avelo. Dak alam din hajira lake chongdat thuji thang ibu prup pasi. Ichu lai ning sam. Poisa kehang dam nangli pule nangketumi bisar along pen. Poisa van o bo, poisa hangdun bo nang ta dun ma. Ne. Ni. Te. Therak, ta therak duk ni. Ipiso iso. Poisa kehangdun pu alam lok tani ke bang han. Langthu sila therak therak duk. Kachinghon korte lapen ingjir atum. Dak ke, jasemet abang ke hedi chelang no dak pu alam si neli kipu dak. La-an ta, la rong, rat atum ta keso ke-un-e anta, CM Tuliram Ronghang adai lo mante. CM Tuliram Ronghang dat lo ma adai. CM Tuliram Ronghang adai ke. Hemprek van-oi hu. Hemprek, hemprek, hemprek van-oi. Dojoi, hemprek alam dojoi van van, hemprek van-oi. Dak Karbi Anglong, PGR, VGR alongle, iti ke biso atum nangdothip. Hala, eviction raplung en, lapen Karbi Anglong itum 30 department do. La 30 department asakuri study pemera sakuri bonai oh do. Puanvet neli CM Tuliram Ronghang aphan adai ketheklong ke la klem pememe det. La-anchot. La-anchot ke la thedunglo alam abang ke anta. Lapulo hejo. Dei. Lasi itum sodet aling CM Tuliram Ronghang along leng